Assalamualaikum guys, ini tempat tinggal saya. Akibat hujan lebat angin kencang tadi malam hampir menimpa rumah guys. Rumah saya hampir ketimpa pohon mangga besar. Astagfirullahaladzim. Ini pohon rambutan juga tumbang guys, akibat angin kencang tadi malam. Ya alhamdulillah kita masih tidak apa-apa, karena kita tadi malam lagi bertugas. Nih rumah sebelah udah ketutup. Ini rumah saya guys, tempat tinggal saya. Tumbang sampai ke akar-akarnya guys, akibat angin kencang tadi malam. Tumbang. Alhamdulillah saya tidak apa-apa dan tidak ada korban jiwa. Nah, ini pohon rambutannya patah dari atas. Ranting-ranting berserakan, jalan ketutup. Ini dia angin kencang tadi malam. Hati-hati saudara-saudara, apabila di dekat rumah tempat tinggal kita ada pohon-pohon besar, ya kalau bisa bukan apa, dikurangi aja dahan-dahan yang nggak perlu, kita potong jadi agak rendah aja, jangan sampai menimpa rumah guys ya. Salam dari saya. Eksekusi guys, pohon ketimpa rumah bersama teman-teman nih ha. Warga ketimpa pohon mangga. Nih lanjut, pohon yang tumbang nggak mau tumbang guys, akarnya tegak kembali. Mari. Nih ada tumbang, setelah dipotong batangnya tegak kembali guys. Dia nggak mau tumbang, dia mau tegak lagi. 90% guys eksekusi rumah nih, rumahnya alhamdulillah terjadi kerusakan yang parah. Dari batangnya lagi dipotong saudara kita. Bersih, sampah-sampah dikit-dikit. Alhamdulillah 99% eksekusi pohon tumbang menimpa rumah warga hampir selesai. Akhirnya guys selesai juga eksekusi pohon besar rumah warga. Nah selesai, alhamdulillah tidak ada jatuh korban. Mantap.